Hi guys, welcome to YouTube channel. Lasi aphrangsi kadokave aphanta, Karbi Anglong arat kedo atum aphanta kardom pajirlo. Lasi aphrangsi atopic abang pulo, non alom kachethang viral dut Kaira Timungpi alam aputhak si ningje. Lasi mathame YouTuber atum lapen Facebook ka-use atum kadokave ba theklong, non alom kachethang dut arideng o-elang. Laso aputhak le chingki chethan ponlang. Lasi aphrangsi kaningjeji pu abangke kachethang dut ke-viral dut alam aputhak akenangsot atopic ke, athe majok ta YouTube lapen Facebook page use hur. Lasi ketheklong abang aling kapa-viral dut mir alek ke-i kapathi kepinchong abangke chelangno dak ili methang amat setame. Lasi Karbi solangdo arat atum aphan tame kapachini alamthe ke la lapu-elo. Mir alek kapai, mir alek kapai pulo tangte kethitang atum aphansi mir alek kapai. Lake madu ta chinilo. Lasi la-an set ka-viral ajoine ajok video ke-edit punon, yat punon, comments pine punon, la-an ke tan thu-onglo. Lasi kangnek a-video comedy pine kelang majok ta, seta lason a-video kelang ingnek choidun thurong pulote ili konat si kapaphrang dunlo la. Labang helo. Aphrangsi kamatha nangji. Thekthedet pu amat langrok abang ne. Arnisi ke, kethekthe abang setame aphrang paphrang ponji. Laputhotsi kethekthe asonthotsi ako kethek atum abangsi than pon thu nangpo, lason kalilang, ma lason kali, ma pekeng, chepekeng seroi si akenangsot. Lasi kadokave abang ta kachiningri kangtung lailo. La-an keklem nangne madu setame, comment seta lapen juno jumeme lapu abang kali. Akimi atovar kapadamji aphansi ili ke thandun nangpo lapen ke charlidun nangpo. Ansose paphrangpo. Lasi non abangke ulta kapatherak thu asonsi mandetlo. Lasi Kaira Timungpi aphan seta ingjinso thu melo, non abangke lason alam mate lason ka-edit pi a-video yat setame labangke klem pipedet nangji madu setame. Neli setame mentune ke kechok ta doji, kechokche ta doji, lason dak thaksi nanglitum ta kechok kechokche doji, lasi nane katengni jang, katengni det adim ta doji, lasi nanglitum setame matha pame pen le share non, edit non, lapen atopic kaningje koson ma hala le matha dam aphrang le nanglitum setame edit non. Lasi neli aputhak pen abangke nanglitum along nangpachinidun alam ke kangtonglo. Lasi kardom kadokave aphanta choningri dikrimlo. La-anchotlo video abang. Bye.